Już było wiele lecy, które mówiły, no to nie było zaletkie z tą tyflą. Ale dzanka kaszepścimu dzejużem, kaszepściego pomerciego zrzeszenia ze Stążece, parafii, ksiądzu Dobrodzejowi, to się udało. I teraz mejas ma, żeby ten moment uroczysty zaznaczyć, stiłę w parafii w Stążece. Wielki Bóg zapłać. Niech zaświący Twoje miono, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech mze Twoja wola, jak no w niebie, tak Tyś na ziemi. Chleba najgłe powszedniegłe, daj nam zysy i łetkuj se mną na jej winę, jak i my odpuścimy naszym winowajcom, a nie dopuśćcie na nas pokuszenie, ale nas zbawi ode złego. Amen. Bóg zapłać artystom za dzieło Magda nam stoi, niech to czyni.